Ekiina gi'okwamereria oboibwa y'omobunge o West Mugirango ime y'Ekaunti ya Nyamira Steve Mogaka nigo ase entunde ende giategererwa ase ekegambero ekenene gi'Ekaunti ya Nyamira nse bw'omonachobi na Wagwire Kiare abwo ase nyaraka omochie omosoerie bw'ekiina ekio oyio boigo ore korigia ekerogo ki'obojumbe ase ebunge eyio goetera ase ekiama keria kia ODM Rogers Muturi anene nigo amotebete amase komobwaterania omowakiri Danstan Omari Ase ekiina gi'okwameria oboi ase ebunga eyio ya West Mugirango oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Ime y'ekegambero ekenene kia Nyamira nigo ekiina gi'okwamereria obobui bw'omobunge o West Mugirango Steve Mogaka kiaba gekogenderera bosio bw'omonachi ekiina Wawire Kiare. Ase omosoeri Rogers Muturi, oyio boigo ore korwanerera ekerogo ki'obobunge bwa West Mugirango goetera ekiama kia ODM, abagagoika bosio bw'ekegambero. Swear by the Almighty God that the evidence I shall give before this court. Ase arwo amasabo chikura koringorigwa na kobarwa buya, ekiagera ateba nchiabwate obotutukanu. Cast for Member of Parliament. Are more than all other seats the party. In that regards, we wish to ask this court to grant us an order for scrutiny and recount. Boigo nigo amochia ekiombe kia IEBC ase ogotwara amamocho ase okomenta chikura ase arwe obosaiti goetera evidio. The initial declaration had a margin of how many votes? 353 votes. Moturi Dennis Anyoka 1023, Moturi Ong'era Rogers 16524. Korende omonachi ekiina narwa ogochika, Vidio echi nchichi gotumekwa, ekiagera nchiikeranetie amachiiko y'ekoti. The certificate is misleading and cannot pass as a certificate under section 106D, B, sorry, not D, of uh, the Evidence Act. I think let's proceed. Most obliged, my lord. Ensemo y'okwegerera obobui bwa Steve Mogaka, njarwa amasabo omosoeri tasoanani Dunstan Omari ase obosaiti bwaye, ekiagera tari egati y'abanto asoerete. We humbly pray, my Lord, that any mention of the name Dunstan Omari be struck out from the court proceedings. Eng'ana y'abagegwancherano nomonachi ekina, buna tamosoanani Dunstan Omari ase obosaidi bwaye. The court agrees with the petitioner, then the said Dunstan Omari will be condemned and heard. I therefore sustain the objection and make an order that paragraphs 80 and 87 of the affidavit in support of the petition be expunged for all current. Ntobe tokobamanyia buna amang'ana arabe gagwateka igoro y'ekiina eke kia West Mugirango. Korwa ase amaagacho y'ekoti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi.